Tsawra nu wa hpunau ni e, ndai lang na ga san ga htai hta, Zau Bung Jau Ginwang San Luka ninghtawn, hka shang mare kaw nga lai wa nna, ya Shweli Jau Ginwang Nawng Lung sara ninghtawn, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Paula Bawksin a ga san hpe htai ya na. Shi san ai ga san gaw, anhte hpung masha ni nawku tawn kaw nampan mai mawn ai kun, nga nna san tawn da ai. Anhte nawku jawng ni, bai dum nta hkan na nawku tawn ni, bai makam masham poi shingra hkan nampu nampan ni hpe mawn sumli ai gaw, Karai Kasang a hpan da ai amu hpe myit dum shagrau, chyeju dum shakawn na matu rai nga ai. Grau nna, tsawm la ai Eden sun hpe myit dum shangun nga ai. Chyum laika, npawt nhpang laika gaw, Adam yan Ewa nga lai wa ai Eden sun, anhte gaw n mu ga ai, rai timung, hkum tsup dik ai, tsawm dik ai shara re nga. Tinang a nta kaw nawku tawn ni hta e tsawm ai hte sit lali ai nampan ni hte man man shatsawm na, Karai Kasang hpe shagrau sha-a chyeju dum na sut la nga ai. Anhte nkau mi a nta hkan gaw, nawku tawn gaw galaw da ai. Rai timung, htingri gram ni, wan hkut chyang chyang re i, gawng sawng ni, kaga, dai wenyi hte n seng ai, Chyum laika buk tsun re, mahkawn buk tsun re rang gaw mai, shaman ntsen rosary tsun re rang gaw, htap htuk ai. Dai ni n re ai sha, kaga myi set tsun re, hpa tsun re, mara tawn da ai nga ai. Dai ni gaw n htuk ai. Dai rai majaw, shani shagu, jahpawt shagu, nampan htu wan shatu rai nna akyu hpyi ai gaw, Karai Kasang hte anhte hpe grau ni htep hkra, karum ya ai re, ngu nna htai ya dat ai.